ari Minggu. Ipindo hanami ase tetap ma hita mandalankon prokes, ai ma na parlobei, memakai masker, mencuci tangan, pakon menjaga jarak. Ipatugah hanami jon, sadari on Minggu tanggal 9 Januari 2022. Iadongkon do penggalangan sa GKPS na martujuan hu dana diakoni sosial, marhite na ipamasa hita i kuria on bani panorang kebaktian Minggu pagi, siang bani galangan patoluhon. Iontang hanami ase riap ma hita jongjong, puji hita ma Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 53, ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku, mintor bani ise mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku, bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu, laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani domma ipatalar Ham, ipajonam Ham hataMu i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliharon, dompak Ham ma bohiMu in hubannami, ase pansing janah lambin totap haporsayaon nami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 56 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan, tapi gati tumang do lang ihaporsayai Ham, lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob irungkub dosani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahatonni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354 ayat 1 pakon 2. Hita na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, malas uhurta bani sadari on iadongkon hita do pandidion dakdanak i kuriata. Iontang hanami, jongjong ma nasiam na laho padidihon pakon niombah na laho tardidi in i lobei on. Mandoding ma hita Haleluya nomor 94 ayat 1 das hubani ayat 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28, ayat 18 das hubani ayat 20. Na mangkatahon, Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus, na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so taringgam, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so taringgam in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu bani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Mandoding hita Haleluya nomor 95 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh i tanoh on janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Sai maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam na padidihon. Mandoding use hita Haleluya nomor 319 ayat 1 pakon 3. Tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on, Minggu na paduahon, 9 Januari 2022. Na parlobei, banta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo na markebaktian sonari, pakon na mandihuti kebaktian Minggu i rumahni bei, atap pe ija marianan bani panorang on, ai ma kebaktian live streaming. Acara syukuran tahun baru tahun 2022. Sadari on Minggu tanggal 9 Januari 2022, silungkoli kaluar kebaktian Minggu siang on, banta ganupan bapa inang, ai ma anggota jemaat GKPS sa-Resort Siantar Sada. Iontang pengurus GKPS Resort Siantar Sada do hita mandihuti acara syukuran tahun baru, ai ma na ipamasa i kompleks eks kantor pusat GKPS atap pe i komplek rumah GKPS Resort Siantar Sada. Jadi, sakali nari banta, bani hita MJ, guru-guru sikola minggu, purna bakti, CST, CSY, sonai age pagori ni kuria on, Sudirman, ase roh bei ma tongkin nari hita mandihuti acara ai. Na paduahon, ontangan pengurus harian Majelis Jemaat hubani pengurus seksi sikola minggu jemaat kuria on, riap pakon pembimbingni, pakon pengurus tumpuan lansia ceria kuria on. Iontang ase bani ari patar, tanggal 10 Januari tahun 2022, pukul 16 WIB, hita mangadongkon parrapotan, ai ma mansahapkon na parlobei khusus hubani sikola minggu, ai ma rencana mambuka use balik parsikolahan mingguan tahun 2022, sekaligus sadaran hubani peraturan baru GKPS. Adongkononkon ma ai ma pembentukan seksi remaja i kuria on, sonai homa ni pembentukan seksi lansia tingkat jemaat na dong i tonga-tonga ni kuria on. Jadi, sakali nari gomos ipangindo hanami on ma ontangan, patar ase sirsir ma hita roh mandihuti ai, nasiam pengurus na dong sonari, pengurus seksi sikola minggu, pengurus lansia, patar marrapot hita rap pakon PMJ, pakon full timer na dong i tonga-tonga ni GKPS Resort Siantar Sada. Na mangihut, khusus hubani tingkat kepengurusan na dong i tonga-tonga ni jemaat kuria on. Sadaran hubani jadwal kegiatan ni kurianta, das ma panorangni, bani ari Sabtu das hubani ari Minggu, tanggal 15 das hubani tanggal 16 Januari 2022, ipamasa ma ai ma kegiatan pengawasan, pembinaan atau verifikasi, ai ma tentang laporan kerja pakon laporan keuangan tahun 2021. Ase hubani nasiam hasoman pengurus sektor 1 das hubani sektor 9, hasoman pengurus seksi sikola minggu na maposo, bapa inang, tumpuan lansia ceria, purna bakti, STM Parhorja Naomi, MPI. Surat domma ipadas hanami nantoari haganupan. Khusus hubani pengurus sektor, ase pos uhur nami, tim pengawas, surat tugas tim pengawas melalui nasiam do ipadas hanami hubani yang bersangkutan. Mohon horja sama na dear, ondos ma baen nasiam surat ai hubani yang bersangkutan. Ulang adong holi alasan lang hubotoh. Ini, pos uhur bagas horja sama na dear. Jadwal pengawasan sektor 1 das hubani sektor 9, ai ma iadongkon bani ari Sabtu, tanggal 15 bulan 1 tahun 2022. Halani ai hubani pengurus sektor, secara khusus hubani bendahara sektor 1, sektor 9, hadir ma ari Sabtu on, iboan ma haganupan na marhadomuan hubani sarana-sarana na laho sipamareksaan atau pe pembinaan. Ari Minggu tanggal 16 bulan 1 2022, pengawasan pembinaan verifikasi hubani seksi pakon tumpuan. Ase baen nasiam pengurus seksi, pengurus tumpuan, khususni ma i bendahara, ase hadir ma bani panorang ai. Pos uhur tingkat kepengurusan domma mangadongkon rapat internal, menutup buku kas, pakon menyusun laporan kerja keuangan pakon program tahun 2021. Sonai ma tugah-tugah khusus hubani nasiam hasoman nami, adong i tongah-tongah ni kuria on, ai ma tingkat kepengurusan. Na parpudi hubanta haganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, tarlobih hubani niombah nami, na adong i tongah-tongah ni kuria. Sadalan hubani jadwal ni kegiatan ni kurianta homani tahun 2022 on, ulakkononkon ma use, ai ma hubani niombahta mandihuti parguruan manaksihon haporsayaon tahun 2022. Ya, be tingting domma adong, khusus hubani hita orang tua, ase ulang sungkun-sungkun, domma resmi itingtingkon. Pendaftaran parguruan manaksihon imulai sadari on, tanggal 9 das hubani tanggal 22 Januari 2022. Ai ma na parlobei syarat-syaratni. Na paduahon, syarat-syarat perlengkapan hubani niombahta na laho mandihuti parguruan na parlobei. Pendidikanni atap pe parsikolahanni sonari, posisi niombahta i, ai ma kalas 1 SMA sederajat. Sadalan hubani tata dasar, tata laksana na baru GKPS. Jadi mohon maaf, anggo dong niombahta kalas 3 SMP dope, tahun depan ma be hita. Kalas 1 SMA, ingat ma i, das ku atas. Na mangihut syarat-syaratni, mangisi formulir pendaftaran. Formulir pendaftaran hubanta ganupan bapa inang, ijalo ma hubani pengurus sektor. Domma ibagihon nami melalui pengurus sektor. Jadi, konfirmasi ma hubani pengurus sektor ni bei. Na mangihut, ilampirhon ma bani formulir pendaftaran ai, ai ma fotokopi surat tardidi pakon fotokopi akte lahir. Sada rangkap, sada ma ai surat tardidi, sada ma ai akte, fotokopi akte lahir. Baru na mangihut, on pe gomos ipasingat hanami. Pengalamanta tahun na salpu, dong ai mar-10 halak na manompang. Lang anggota jemaat kuria on, tapi isanta ro dia marsikolah, na anak ni botouta, anak ni tulangta, tene, margereja i Sudirman on ia. Boi do idihuti ai, tapi dengan syarat. Nongkan ai persyaratan ai ilampirhon, dong tambahan lampiran persyaratan. Ai ma surat hatorangan parkuriaon gereja asal. Contoh, i gereja Sumbul ia margareja, isanta ro marsikolah, ibuat ma humbani pengantar jemaat ni na dong i GKPS Sumbul. Ai ma contohni. Nah, domu hujai nuhur nami bapa inang hita ganupan, on ma tugah-tugah. Ulang be bani piga-piga na lewat manungkun huben nami, antigan do use ulakkon parguruan ini, on ma resmi. Da, jadi ma nasiam pengurus sektor, sada das hubani pengurus sektor siah, itoruskon ma use tingting on, informasi on hubani jemaatta marsada-sada, dalan hubani grup WA sektor masing-masing. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah hubanta haganupan, bapa inang, bani haganupan horja on. Tetap hita mangondoskon hadironta bai Tuhan, sai andohar bani tahun 2022 on ipungkah hita ma lahoanta i kuria on, tetap ma hita mangarapkon gogoh pangurupionon bai Tuhan, martonggo ma hita na ibahenon ni seksi na maposo. Ralat, bai tingting tartulis Wanda Purba, marganti manjadi siboan tonggo ai ma Risma boru Simarmata. Pasada hita uhurta, riap ma hita martonggo. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata, halani idop ni uhurMu hubannami bani sadari on. Malas tumang uhurnami Tuhan bani sogod ni ari on, na boi dihut hanami markebaktian ijon. Boi hanami riap martumpu Tuhan, tarlobih bani malas ni uhurnami, anggo boi tongtong idihuti hanami haganup kegiatan huriaMu hari lepas hari. Tuhan, marolob-olob do tonduynami Tuhan manjalo haganupan idop ni uhurMu, halani ibere Ham kesehatan hubannami das bani sadari on. O Tuhan, age pe sonai malas ni uhurnami, adong do Tuhan huriaMu na ibagas pusok ni uhur, ai ma na domma marujung goluh Tuhan orang tuanami, Bapa Walmen Sinaga hun sektor 1, pakon Bapa Kalpin Damanik hun sektor 5. Ham ma Tuhan na mampargogoi haganup keluarga na tinading ni keluarga tuanami on. Ham ma Tuhan na mambere apoh-apoh pakon hagogohon bani ganupan keluarga. Sonai homa Tuhan, bani sadari on, itangar hanami domma tubuh sada niombah i tongah-tongah ni keluarga i huriaMu on. Ham ma Tuhan na mamasu-masu niombah ni keluarga on, pakon orang tuani Tuhan. Sonai homa bani sadari on, sihol domma iadongkon hanami pandidion na mapansing. Ham ma Tuhan na tongtong mamasu-masu niombah ni keluarga on Tuhan. Bahen Ham ia Tuhan gabe niombah ni harajaonMu, bani buku ni hagoluhonMu Tuhan. Bani panorang on Tuhan, iadongkon do panggalangan sage KPS, na marujuon hu dana diakonia sosial. Sai Ham ma Tuhan na manggoki haganup kebutuhan ni kegiatan ganup kegiatan on. Halani Ham do Tuhan sipambere haganup na ihaporluhon hanami. Dob ai Tuhan bani sadari on, silup ibadah on, sihol do iadongkon hanami acara syukuran tahun baru 2022. Sai Ham ma Tuhan na marhorja bani haganup acara demi acara, na domma isusun bani haganup juak-juakMu. Bere Ham ma Tuhan malas ni uhur bani haganup hanami Tuhan, na roh bani acara on. Bere Ham ma cuaca na dear Tuhan, ase boi torsa horja na iranggihon hanami. Sonai homa Tuhan bani minggu on, laho sihol do ipamasa kegiatan pengawasan keuangan i huriaMu on Tuhan. Ham do Tuhan na tongtong mangurupi haganup seksi atap tumpuan na bertanggung jawab bani horja on. Bere Ham sidea uhur na jujur, uhur na ikhlas marhorja Tuhan, ase lambin tarmulia goranMu Tuhan bani pangidangian sidea i tongah-tongah ni kuriaMu. Bani ari Senin patar Tuhan, hanami pengurus seksi sekolah minggu jemaat kuriaMu on, pakon pembimbing, pakon pengurus tumpuan lansia kuria on, ase sirsir ma hanami Tuhan mandihuti rapat pakon PHMJ i huria on. Ham ma Tuhan na mambere hasirsirhon bani haganup seksi, ase boi Tuhan sidea marhorja ibagas na gokan uhur. Tuhan, ibotoh Ham do sonaha keadaan ni goluhnami, tarlobih ma ai di masa pandemik on Tuhan. Tolong Ham hanami Tuhan, ase boi hanami margogoh ibagas hajorgiton mandalani ari-arinami. Itonggohon hanami do Tuhan haganupan full timer, PHMJ, pakon haganupan juak-juak-Mu na adong i huria-Mu on, Tuhan. Ham ma Tuhan na mamasu-masu sidea, bani horja pangidangion ni sidea, bani goluh ni ari-ari sidea, bere Ham malas ni uhur, pakon hajorgiton bani sidea. Toki nari Tuhan, sihol do itangar hanami hata-Mu na mapansing in. Sai Ham ma Tuhan, na mampargogoi hanami, bahen Ham ma Tuhan hata-Mu ai gabe sulu bani goluh pakon bani langkahnami. Bani haganupan tonggonami on Tuhan, tarlobih sasap Ham ma dosa panlanggaronnami, ase boi Tuhan hanami talup manjalo pasu-pasu-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 205, ayat 1, 2 pakon 4. Dame ni mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, malas uhur, pajumpa hita bani Minggu Epipanias, 9 Januari 2022 bani sadari on, Horas ma hubanta haganupan. Selamat tahun baru banta ganupan. Hata ni Naibata hubanta bani minggu sadari on, humbani Lukas 3 ayat 15 das hubani 17, pakon ayat 21 das hubani ayat 22. Lukas 3 ayat 15 das hubani ayat 17, pakon ayat 21 das hubani ayat 22, sonon ihatahon. Halani ibagas na paima-imahon do bangsa ai, anjaha ganup sidea sungkun-sungkun uhurni ibagas pasal si Johannes, atap ia do Kristus ai. Gabe nini si Johannes ma mambalosi sidea haganup: Ahu do tongon mandidihon nasiam bani bah, tapi na roh ma sigogohan humbangku, anjaha mananggali tali ni sipatuni pe seng talup ahu. Didihononni ma bani nasiam Tonduy Napansing pakon apuy. Bani tanganni do pamurpuran, anjaha paborsihonni ma pardogeanni, patupuhonni ma omei hu sopouni, tapi tutungonni do anggala lamlamni hubagas apuy na so ra miloh. Sanggah na tardidi halak na mabuei ai haganup dihut do Jesus tardidi. Jadi sanggah martonggo ia, mungkab ma langit, anjaha susur ma Tonduy Napansing marrupa asas hubani. Anjaha tarbogei ma sora hun langit, na mangkatahon: Ho do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu Bam. Nai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, isobut bani bulan Januari, sasintongni berasal dari pemahamannya Yunani kuno, yaitu Dewa Janus. Dewa Janus on ipercayai adalah awal mula dari segala berkat kesuburan dan kemakmuran untuk seisi bumi ini. Pemahaman ni Junani Romawi kuno. Jadi unik do nini Dewa Janus on. Dua bohini. Satu melihat ke depan, satu melihat ke belakang. Satu yang ke depan itu melihat yang indah, yang baik sekali, yang menarik, yang cantik, yang bersih. Itu yang melihat ke depan. Tapi wajah yang ke belakang itu melihat yang buruk, yang jelek, yang suram, kelam, tidak menarik. Itu katanya tentang Dewa Janus itu. Makanya disebutlah Januari di awal tahun ini. Hansi pe hubanta haganupan tontu ai pemahaman ni sidea, janah lang ai homa na ihaporsayai hita. Dan bukan itu juga yang berdasarkan kita memasuki tahun 2022 ini. Anggo bai sadari on marminggu Epipanias ma hita. Tapi perlu ipahami hita, memang kalau melihat ke belakang, pasti ada banyak pengalaman yang membuat kita terluka. Mungkin ada pengalaman yang menakutkan kita. Di tengah-tengah negara kita ini tahun 2021, pengalaman yang penuh perjuangan dan tantangan. COVID-19 di mana-mana, ijin homa erupsi gunung berapi, ijin homa banjir. Jadi anggo na idah ai tontu mambaen gobir, mabiar. Naha do nani, saut do nani, das do nani, kan sonai do. Jadi ada banyak pengalaman yang kelam di tahun 2021. Tapi bersamaan hujai, dalam waktu ke depan kita harus melihat bahwa ada banyak harapan di depan sana. Adong na jenges, na sodap iidah hita. Anggo iidah hita goluh on, semuanya ini atas campur tangan Tuhan. Jadi, diingat hita ambilanta, Pak, Jeremia 29 ayat 11, "Ai huboto do torang sura-surangku pasal hanima," nini Jahowa, "ai ma sura-sura hadearon, sedo hamagoon." Jadi Tuhan merancang kehidupan kita ini masa depan yang penuh harapan. Bukan masa depan habadoron atap pe hamagoon. Sehingga pada hari Minggu Epipanias na irayahon hita sadari on, tongon ma ihaporsayai hita Tuhan hadir i tonga-tonga ni pargoluhanta on. Seperti namanya itu, Epipanias. Tuhan hadir menghadapkan wajah-Nya i tonga-tongata on haganupan. Tuhan membawa keselamatan untuk dunia ini. Ai ma na isobut, ai ma na irayahon hita bani sadari on. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, bani konteks ni ambilanta on, ada sekelompok orang yang menanti-nantikan Mesiasnya. Lalap paima-imahon. Lalap tarpaima sidea. Ase bani Lukas on, halani ibagas na paima-imahon do bangsa ai, ganup sidea sungkun-sungkun, on do nani Johannes ai, on do nani Mesias ai, sanggah na mandidi Johannes Pembaptis atap pandidi ai. Halani ai, na parlobei bai ambilanta on ipatugah, Johannes Pandidi patorangkon ise dirini, janah ise Kristus Jesus ai. Johannes Pandidi patorangkon ise dirini, ise Kristus. Panorang pandidion ai, Johannes Pandidi, anggo boi do ia mengambil kesempatan bai panorang ai untuk kepentingan dirinya sendiri, boi do ai. Karena kebanyakan orang menganggap on ma Mesias ai. Marilah, inilah yang kita elu-elukan itu. Tapi Johannes tidak mau mengambil kesempatan, mengambil kepentingan demi ketenarannya i tonga-tonga ni na mabuei ai. On ma na iidah hita Johannes disebut sebagai perintis jalan bani Tuhan Yesus Kristus. Bahwa kehadiran Johannes bani na mandidi ia ijai, lang isobut ia sebagai Mesias. Tapi au tongon mandidi bani bah, tapi Mesias ai mandidi marhitei Tonduy Napansing pakon apuy. Ai do na ihatahon. Hubanta ganupan, bai panorang on, tontu lang lalap hita tarpaima-ima be. Tapi kita sudah merasakan bahwa tongon do Mesias ai hadir i tongah-tongahta, mangkasomani mamampuhon hita mandalani pargoluhanta on. Jadi ulang lalap tarpaima-ima hita on. Jadi kata tarpaima-ima ai lang be adong bani pargoluhanta, paima hita ma parroh ni Tuhan, lang. Tuhan itu sudah hadir bersama kita. Dia ada di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dia yang menuntun, membawa kita dalam perjalanan hidup kita ini. Jadi lang adong be, paima ma, paima ma. Dos do ai kan? Lalap paimahon, entah apa, atap antigan mubah. Tontu gabe tekad do ai hubanta on haganupan. Bahwa Tuhan sudah hadir di tengah-tengah kita, kita mempersiapkan diri kita, jangan menanti terus-menerus. Apalagi menanti tanpa ada persiapan. Adong istilah ni anggo laho marminggu, paima ma tardidi niombah on, tardidi honsi, paima ma marbanggal niombah on, ai maranggetek dope nini. Marbanggal sikahanan, lahir homa adekni na paduahon. Paima ma marbanggal na paduahon on, lahir na patoluhon, dob bois panorang. Paima ma manaksihon nini, lang be sonai. Yesus itu sudah hadir bersama kita. Panorangni ma homa hita riap pakonsi mandalani goluh on. Lang lalap paima-imahon. Na paduahon, bani ambilanta on ihatahon, porsaya ma bani Jesus, ai Ia do Mesias in. Porsaya ma bani Jesus, ai Ia do Mesias in. Hukutip bani Josua 1 ayat 9, ketika mengawali setiap langkah kehidupanta on, isobut bani Josua 1 ayat 9, pir ma tonduymu anjaha totap uhurmu. Ulang gobir anjaha ulang mabiar, ai Jahowa Naibatamu do hasomanmu, barang huja pe ho laho. Porsaya ma bani Jesus, ai Ia do Mesias, Ia do Sipaluah ai. Bahasa parroh ni Mesias ai mengusir keraguan hubani ganupan jolma in. Bahwa parroh ni Mesias ai mambere hatengeran ni uhur, pir ma tonduy, tenger ma uhur. Jangan lagi dalam keraguan di kehidupan ini. Ulang lalap na hadonani patar. Khawatir lalap na hadonani patar. Boi do, na hadonani niombah on. Tidak tinggal dalam kekhawatiran. Orang yang mau ditolong akan Tuhan tolong. Tapi orang yang tidak mau, tentu dia tidak akan mendapat pertolongan. Jesus do Mesias in. Sirsir do Ia paluahkon hita. Soalnya kita datang atau tidak kepada-Nya. Kita meminta atau tidak. Anggo mangindo sonon, ulang sonon. Kan ai do? Anggo sonon do, itoruh do tangan mangindo. Ibagas unduk ni uhur, toruh ni uhur, dengan segala kerendahan hati. Kalau ada orang yang meminta, ini namanya manggomak, manggeraok, gak bener lagi itu meminta itu dengan kekuasaannya. Halani ai, hubanta haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, Johannes Pembaptis patugahkon bahwa Mesias Ia mandidi lang pitah marhitei bah, tapi justru Dia mandidi nasiam marhitei Tonduy Napansing pakon apuy. Mesias ai gok do kuasani. Age na i tanoh on, age na i langit. Mesias ai, ai ma Anak ni Naibata. Kehadiran, presentasi ni Naibata i tonga-tonga ni dunia on. Bani tanganni do pamurpuran anjaha paborsihonni do pardogeianni. Patupuonni ome husoponi, tapi tutungonni do anggo lamlamni hubagas apuy na so ra milo. Dia punya kuasa atas bumi ini dan segala isinya. Dia punya kuasa atas kehidupan kita ini. Ai do gambaran na isobut bani ayat 17 ai. Bagi na lang berisi, tontu songon anggala do ai. Apalah gunanya itu? Anggo lapungni do isobut, tutungon ma ai. Tapi anggo berisi do ia, ibagas malas ni uhur ma homani ai. Bagi Tuhan, bagi pengikut Kristus yang menyatakan diri pengikut Yesus Kristus, maningon ipatotap langkahni, iirikkon ma Jesus. Lang mardua uhur. Mangawali tahun on, lang pala ibaen mardua uhur. Pilih. Anggo domma ipilih Tuhan, ai ma ijolom poltik bani tahun on. Jadi tidak ada rasa mendua hati, khawatir, pilih yang satu atau pilih yang ini, atau pilih dua-duanya, lang. Tapi tetapkan hati, pilih Kristus, sebab di tangannya pamurpuran ai. Iarusi nasiam do pamurpuran? Ibarat halak na mamiarai purpur, jadi akan terbang yang tidak berisi itu. Tapi berasnya yang bernas itu akan tinggal. Begitu juga orang yang tidak pegang teguh akan perintah Tuhan. Urah do habang ai. Lapungni ai, urah do habang ai. Lang adong mambere dampak ai, lang marguna, sobalikkon itutung nini. Tapi orang yang berisi itu, dia akan mendapatkan sukacitanya memasuki tahun 2022 ini. Na patoluhon bani ambilanta on ihatahon, Jesus ai ma Anak ni Naibata. Dan ini menjadi proklamasi Allah sendiri. Bani ayat 22, ipungkah humbani ayat 21, sanggah na tardidi halak na mabuei ganup dihut do Jesus tardidi. Jadi sanggah martonggo Ia, mungkab ma langit. Ini tanda yang pertama. Susur ma Tonduy Napansing marrupa asas hu Bani. Tanda yang berikutnya. Anjaha tarbogei ma sora hun langit na mangkatahon, Ho do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu Bam. Berbeda dengan orang-orang yang dibaptis bersama dengan Yesus bai panorang ai. Anggo Jesus na tardidi ai tangkas do isobut, mungkab ma langit, susur Tonduy Napansing, dan ada proklamasi dari Tuhan Allah bahwa on do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu Bam. Halani ai, hubanta haganupan, pernyataan on laho patugahkon, lang dong be parsangsian ibagas uhurta pasal Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah in, Mesias in. Lang adong be keraguan, tapi sambut hita, haporsayai hita, imani Jesus Kristus in, na gabe Sipaluah banta. Mari percaya Yesus dalam diri kita. bahwa Dia adalah Mesias dalam kehidupan kita ini. Pertanyaannya, makna percaya itu apa? 2020 kita katakan, "Saya percaya Yesus, Dia Mesias dalam diriku." Maknanya apa? Seperti apa kita menunjukkan itu? Bahwa percaya itu memiliki keyakinan yang kokoh, bahwa percaya itu juga mengandung ketaatan, bahwa percaya itu juga menunjukkan ketergantungan yang penuh kepada Mesias itu. Itulah percaya. Bahwa percaya itu mengandalkan Dia dalam segala kehidupannya. Itu baru percaya namanya. Di luar itu, kalau masih ragu, tentu itu tidak percaya. Bahwa percaya itu bagaimana hidup kita ini kita taruhkan di tangan Tuhan, kita menjalaninya sesuai dengan kehendak Tuhan. Dos do songon niombah na tardidi nongkan ai. Pos do uhurni bani orang tuani. Dia percaya kepada bapaknya dan mamanya. Tapi kalau menangis pun tadi itu Silalahi, gak usah merasa bersalah nasiam ya. Bukan tak percaya anak itu kepada mamanya yang menggendong. Percayanya dia. Tapi terganggu tidurnya. Makanya dia marah. Itu kan wajarnya itu. Bayi pasti begitu. Gak usah tertekan. Kalau jemaat tadi sedikit agak ribut mereka, biasanya itu. Karena sudah dilalui jemaat ini juga itu. Jemaat ini juga pernah begitu. Mungkin masing-masing, "Wah, mela ma holi diri, ihata ma holi diri," lang pala. Asa huhatahon, asal ulang bapakni pakon mamakni ma tangis i lobei on. Anggo dakdanak in do, na patut do in. Ulang mamakni pakon bapakni tangis i lobei on. Ai baru luar biasa. Bagaimana anak itu percaya dalam gendongan bapaknya sama mamanya, itu pasti memberikan kenyamanan kepada anaknya. Pori itertawai nasiam pe haganupan, anggo nyaman do iombah orang tuani ia, lang parduli ia sekelilingnya. Sonai do homa pargoluhanta on. Kita berikan hidup kita ini, percayakan kepada Tuhan. Kita bergantung penuh kepada Dia, andalkan Dia dalam tahun ini. Mesias Sipalua, paluahonni do hita on humbani rumang ni pargoluhan na sonaha pe ai. Sesulit apapun itu, sebuntu apapun itu, serumit apapun itu, Sipalua ai do na marhorja pamonangkon hita on haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan Naibata, na pamonangkon hanami, na paluahkon hanami humbani pargoluhan ni dunia on. Tahun na salpu Ham do pamonangkon hanami, na pabasa hanami masuk tahun 2022 on. Tahun on pe sonai do haporsayaonnami. Patogu Ham uhurnami, pir tonduy tenger uhur. Ilangkahkon hanami ma tahun 2022 on. Ham Tuhan Naibata, pasu-pasu Ham ganup kuriaMu. Sidea na marpusok ni uhur patogu Ham sidea, sai bere Ham pangarapan bani sidea. Sidea na galek, na boritan, urupi Ham sidea Tuhan, ase marpangarapan pori galek angkula, pori galek tonduy. Ham ma Tuhan na mampargogohi sidea, pakon keluarga na mendampingi sidea. Hanami na totap ibagas pasu-pasuMu, ajari Ham hanami mamake in ibagas malas ni uhur, totap bersyukur. Tuhan, on ma hanami haganupan, idop ma Ham. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambaen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah bennami. Tarima kasih hatahononnami Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Ihasomani Ham do hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das bai sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami. Sai jalo Ham ma on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in, marhitei Jesus Kristus, AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu, Hasomani janah pargogohi Ham hanami haganup pagori ni kuriaMu on, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami on, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu hubanta on haganupan.